Ärge siis appi minge, muidu pritsis pori täis kohe. Ainult raiub puid reisk. Rai ei luba said või? Lasen sulle selle kohe niimoodi. Paing! Hop, hop! Korras! Kas me siit nende venepillidega oleks läbi tunda? See oleks keeruline, korvidega oleks väga keeruline. Korviga Uraal raisk. Ega aga kuredi korvis on ju kerge, pätt selle kuredi mootor sae sinne. Teeme tõtt peal alla. Ai, näis!
madalaks läheb siin.